Hi, welcome back to our children's service. Today we're going to be making an accordion book to go along with our lesson. Bienvenidos a nuestro servicio de niños nuevamente. Hoy vamos a estar haciendo un libro estilo acordeón para ir con nuestra lección. Y los materiales que van a ocupar son los siguientes. The materials that we're going to need are color paper of any kind, things to decorate your book with, glue, scissors, a ruler, something to write and mark with, and you need a container or a box of any material, size, shape, color. If you don't have one of this, you can always use cardboard paper. Si necesitamos es papel de color de cualquier clase, cosas con las que podamos decorar nuestra caja, nuestro libro, tijeras, un marcador o un lápiz, algo con que escribir y marcar, una regla y pegamento. Pero también vamos a necesitar un contenedor, una cajita de cualquier material o forma que ustedes tengan. Pero si no tienen ninguna en casa, pueden siempre utilizar un pedazo de cartón. Okay, so let's begin with how to do this book. Lo primero que vamos a hacer para nuestro libro es escoger nuestro material. Yo voy a usar esta caja que es tamaño rectangular y ustedes pueden usar el que ustedes tengan a la mano. So the first thing you want to do is measure your paper to the size of the box that you're going to be working with. Lo primero que van a necesitar es medir la caja al tamaño de el papel, al tamaño de la caja que van a utilizar. Y les voy a enseñar cómo. I'm going to show you here real quick how to do it. Try to use the bottom part of your box, which is usually the smaller size. Traten de utilizar siempre la parte de abajo, que es normalmente la más pequeña de las dos partes. I'm going to put it right in the corner of my paper. And I'm going to fold the paper to make a crease. Lo pueden hacer así, usando la misma caja para medir y hacer un modelo. Or something else you can do is measure the box with your ruler and transfer those measurements to the paper. Lo que podemos hacer también es medir nuestra caja y transferir las medidas al papel. Since I already have it here, I'm going to fold it along with the crease that I already have established. After you have that crease, cuando ya tengan esa tira marcada, la vamos a cortar. You want to make sure that your paper is so slightly smaller than your box so that it fits on it. If it's too big, you can cut it a little more. And once you have it, una vez que ya la tenemos, we can use, I folded it, we can use this same measurements that we had, or we can use the model that we have here. Pueden usar las medidas que ya tienen para doblarla o pueden usar el modelo que está aquí al principio. Now, we need 12 of these blocks, of these spaces. So you're going to need to add another strip or perhaps even 2 to make sure that you have 12. Queremos que sean 12 espacios, así que probablemente vamos a necesitar añadir otra tira de papel. Now, the accordion style is going to be done this way. La manera de doblarlo para que salga de acordeón va a ser así. Following the model or the measurements, siguiendo nuestro modelo o la línea, I'm going to fold it up and flip it over. Lo doblamos y lo volteamos, and so on and so forth until you're done with your strip of paper. Vamos a continuar haciendo esto mismo hasta que se termine nuestra tira de papel, siguiendo las medidas que ya tenemos. You want to follow the measurements that you have. And as you can see now, it's an accordion. And obviously, I'm going to have to add another piece so that I could have enough. And I could just tape it or glue another
one of these strips. Como pueden ver, yo tengo aquí 2 tiras que voy a tener que unir para alcanzar la medida que yo necesito. Now, for today, I chose to use this box, but I also chose to use a black paper. And because it's black, you won't be able to see it, but I also cut smaller pieces of paper that I'm going to glue to my black. And I'm going to be writing on the light color paper. Hoy escogí, como mi papel es negro, corté unos cuadritos, unos rectángulos de diferentes colores que voy a ir añadiendo a mi base. But if you don't want to do this, you can always write it directly on this strip of paper that you folded. You could do either way. Si no quieren hacer este trabajo, pueden simplemente escribirlo directamente en el papel que ustedes doblaron. ¿Ok? And so, with that in mind, we're going to start with our lesson. Comencemos entonces con nuestra lección. The first commandment that has to do with praise and worship that we need to learn today is worship. Nuestro primer mandamiento que tenemos que aprender para hoy es adoración. So go ahead and write it on your paper, either this one or this one. And once you have it down, what you want to do is add a little bit of glue. Remember to leave the first one always empty. You don't want to add anything to it. We're going to do it on the second one. Una vez que ya lo tengan escrito, vamos a añadir un poco de pegamento y vamos a pegarlo aquí. Recuerden de siempre dejar el primer espacio vacío. En ambos, siempre dejen el primer espacio vacío porque esto es lo que vamos a ocupar para pegar en nuestra caja. Así que nosotros queremos escribirlo en este espacio. So, worship means that is our first commandment. And worship could be defined as praise, could also be defined as loving, honoring, singing. La adoración se define como amar, honrar, cantar, elogiar, loar. And that is our first commandment. There are no exceptions or excuses. The term worship is a command given by God Himself. Not worshiping God is then disobeying His command. No hay excepciones o excusas para adorar. El término adorarás es un mandato dado por Dios mismo. El no adorar a Dios es entonces desobedecer a su mandato. Our second command is, you shall worship the Lord your God. Nuestro segundo mandamiento es, al Señor tu Dios adorarás. Go ahead and write it down on your paper. Our worship is to His honor and His glory. Now, note that in our verse, worship comes before service. Until we learn to worship acceptably, we cannot serve God acceptably. He is more eager to receive our worship than our service. Cuando nuestro versículo nos dice, a adorar al Señor tu Dios adorarás, nuestra adoración es para su honra y para su gloria. Hay que notar en el versículo que la adoración viene antes del servicio. Hasta que yo no aprenda a adorar aceptablemente, no voy a poder servir a Dios aceptablemente. Él tiene un mayor deseo de recibir nuestra adoración que de recibir nuestro servicio. Now, we must worship Him for various reasons. We're going to mention a few. Debemos adorarle por muchas razones, pero vamos a solo mencionar algunas de ellas. For example, Psalms 48 verse 1 says, "Great is the Lord and greatly to be praised." He is greatness. That's a reason to worship Him.
Una de las razones por las que debemos adorar es lo que nos dice el Salmo 48:1. Grande es Jehová y digno de ser en gran manera alabado. Entonces, una razón de adorarle es su grandeza. Otra razón por la que podemos adorarle es su bondad. Salmo 100, 4 y 5 nos dice, alabadle, bendecid su nombre, porque Jehová es bueno. Another reason that we should worship God for is his kindness. Psalms 104 verses 4 and 5 tells us, praise him, bless his name, for the Lord is good. Let's see one more. Revelation 4:11 tells us, everything existed and was made because you wanted it. So we're going to worship him because he is worthy. Our Lord and God, you are worthy to receive glory and honor and power. You made all things. ¿Por qué debemos adorarle también? Es porque Él es digno. Y esto nos lo dice la Escritura en Apocalipsis capítulo 4, verso 11. Señor, digno eres de recibir la gloria y la honra y el poder, porque tú creaste todas las cosas y por tu voluntad existen y fueron creadas. As you can see, there are many reasons for us to worship Him. Como pueden ver, hay muchas razones por las que podemos adorarle. Now, our third command is going to be enter his gates with thanksgiving and praise. Nuestro tercer mandamiento es entrar por sus puertas con alabanza. So you could go ahead and write that down in your paper. Enter his gates with thanksgiving or praise. Entrar por sus puertas con alabanza. And as you write it down, listen to this. Come into his city with songs of thanksgiving. Come into his courtyards with songs of praise. Thank him and praise him. Praise his name. Psalms 100 verse 4. Generally, people go to the temple to seek help and consolation, hoping to receive something from God. However, the order according to the scriptures is not that worship produces a pleasant and comfortable environment for me, but that from the moment we arrive to the temple, we must enter with thanksgiving and praising for the Lord. Entrad por sus puertas con acción de gracias, por sus atrios con alabanza. Alabadle, bendecid su nombre. Salmos 100, verso 4. Generalmente, al templo las personas van a buscar ayuda y consuelo, esperando recibir algo de Dios. Sin embargo, el orden que nos muestra la Escritura no es que la adoración nos produzca a nosotros un ambiente placentero y cómodo, sino más bien que desde que lleguemos debemos de entrar con acción de gracias y alabándole al Señor. Now, our fourth commandment for today is offer him sacrifice of praise. Nuestro cuarto mandamiento es ofrecerle sacrificio de alabanza. So, you can go ahead and write that down. This is our fourth command. And it says, offer him sacrifice of praise. Ofrecerle sacrificios de alabanza. When we speak of sacrifice of praise, we are not referring to a phrase that causes us to offer or expresses it in that is something that is carried out almost as an obligation. Offering sacrifice of praise refers to the attitude of presenting our praise on the altar of God. We are not referring to the platform of the temple or the stage as is somebody could think, but as an offering that is pleasing to God. So, through Jesus, let us always offer our sacrifice to God. This sacrifice is our praise coming from lips that speak his name. Hebrews 13,
15. Cuando hablamos de sacrificio de alabanza, no nos referimos a una alabanza que nos cueste ofrecer el expresarla, ni que tenga que realizarse casi por obligación. Más bien, se refiere a ofrecer un sacrificio de alabanza con la actitud de presentar nuestra alabanza en el altar de Dios. Y cuando decimos altar, no nos referimos a la plataforma que está en el templo, más bien como una ofrenda agradable a Él. Hebreos 13:15 nos dice: así que ofrezcamos siempre a Dios por medio de Él sacrificio de alabanza, es decir, fruto de labios que confiese su nombre. Okay, so our fifth commandment is praise Him with all your heart. Nuestro quinto mandamiento es alabarle con todo el corazón. So you can go ahead and write that down. Now, when we say praise Him with all your heart, we're referring to something that Psalm 86 verse 12 tells us. Lord, my God, I will praise you with all my heart. I will honor your name forever. Remember, true praise begins in the heart. It is the expression of our feelings and desire towards the Lord, which begins in our heart, bursting into a physical manifestation. El Salmo 86, verso 12 nos dice: te alabaré, oh Jehová, Dios mío, con todo mi corazón, y glorificaré tu nombre para siempre. La verdadera alabanza comienza en el corazón. Es la expresión de nuestros sentimientos y deseos hacia el Señor, lo cual comienza siempre en el corazón, prorrumpiendo en una manifestación que se vuelve física. So, these are the first 5 commandments. We're going to have 10, but for today we're only doing 5. And next week we're going to do the other 5. Estos mandamientos de los que estamos hablando son 10. Hoy solo hicimos 5, pero vamos a continuar el resto la próxima semana. As you can see here, I already have it. And we're going to proceed to put it in our box. Ahora, pueden ustedes, igual que yo, pegarlo a su caja. And all you need is a little bit of glue. And you want to glue the bottom piece. Lo que queremos hacer es pegar nuestra primer pieza o bloque que no tiene nada escrito. As you can see, I left also this empty. You could glue it now to your box, or you could wait until next week when we're finished. And this is how it looks like. Como ustedes ven, lo pueden pegar desde ya o lo pueden dejar esta parte sin pegar hasta que lo terminemos la próxima semana. Y así es más o menos como se debe de ver. Este es el mío. Podemos cerrar nuestra cajita y podemos decorarlo de la manera que a nosotros nos guste. Yo le voy a poner un corazón aquí porque la adoración y la alabanza comienza en el corazón. Now, you could do it in different ways. Like I told you before, lo podemos hacer de diferentes formas, como les decía al principio. Puede ser esta, puede ser un círculo, que aquí le puse un sticker, una calcomanía, y es círculos adentro. It can also be a square shape, like this one. It also could be like this, that has a square. And this one, I decorated differently. I didn't do it this way, but I did it this way.
and you can do the same. It doesn't have to be like mine. Lo pueden, como ustedes ver, está decorado de diferente manera. También la dirección está diferente. Entonces, de la misma manera, ustedes lo pueden hacer en sus casas, decorarlo de la forma que a ustedes les guste más. Y la próxima semana vamos a terminar nuestra caja o nuestro libro de los mandamientos en la adoración y la alabanza. Next week, we're going to finish this book of the commandments in praise and worship. And please, I will want and I would love for you to send us a picture of your box. How did your box come out? What did you choose to do? And I'm going to show you how it comes out. It could be like this, or it could be like this one. Tell us how it went for you. But first, during this week, seek diligently to fulfill the commandments of worship. These 5 commandments of worship that we learned today. And constantly evaluate your level of adoration and worship to the Lord. You will notice in your own relationship with God, how is that improving. En esta semana, procura con mucha diligencia cumplir los mandamientos de adoración, estos mandamientos que aprendimos hoy. Y evalúa constantemente tu nivel de adoración hacia el Señor. Tú mismo vas a notar esto en tu relación con Dios, cómo ha mejorado. Thank you for being with us today. We're going to see you again next week, and we're going to finish our box. Send us your pictures, and we see you again next Sunday. Mándenos sus fotos. La próxima semana terminaremos nuestro libro. Queremos ver cómo se ve también el de ustedes. Gracias por estar con nosotros hoy y nos vemos la próxima semana.